Council a seat kebat pen Bongo Sena atum aphan seat 10 chojordet pu ahok ma? Lalo, lapen isi abang ke lahenlo, Karbi Anglong kaprek adim ke eviction klembom seta PGR, VGR along ke pi apotsi eviction klemkledetlo? Lalo. Lapen last abang ke lahenlo sir, Article 275 lapen Article 280, labangso la fund aputhak, labangso aputhak rat aphan than son demi sang sir. Lalo nelimen Raju Engleng, dak la Bokajan District Committee amei phulo. Engleng song. Aphrangsi dak ke neli rong lo, dak vangthu apot choro parpiklo. Neli karju ke sonni, sonni ke sir. Neli abang ke, sonni abang ke lapulo, isi abang ke Thong Nokbe, mo pen Thong Nokbe aphi pulo Thong Nokbe school, ladak abang ke neli managing committee president ta dobom. Amatsi ladak Thong Nokbe school along apharman pen nangliphan ta memorandum nangli dolo. A post ta dak kep ne do khali. Amatsi non matric exam tokbom ta Hindi, Math lahai ke, Hindi ke than tang pilo. Penap lo subject lason Math, lason dopik lang lasi, laso ahormu abang nangli recruitment kimi kipi an do nangliji ma mante, konane konane lahok adhek school abang ongchot dok thai me hadak pen dak nangpi asonte mesenji pusi neli chunilo sir. Lapen ke mo pen puthu paklang thulo jo, mo pen laso PGR, VGR alam si kedamtang pu sir Teron, Elwin sir ta pine along neli paklang dolo. Seta ako laso pen aphi ako social media along klang thulo hala Mikir Hills Grazing laso Regulation 1954. Halaso pen abang ke klem ime pu pinan pachethang dolo, lasi laso apot papa clear asonte mesenji, lahenlo sir. Dolo apot asa o number dolo so puta than dun chet tha pusa. Idu ke area, idu ke rong pina, jumu be jumu be lapuson nangsi, labangso arong abang ke 1952 aningkan si keseng, lapen la keseng ta Gaon Porichalona Committee, halaso a committee ahin pensi keseng, lapen ke keseng atum ta, laso Porichalona Committee, Gaon Porichalona Committee along kedo a president abang ke C Ringti, lapen a secretary abang ke la Monsing Ronghang. Latum helo, latum kachepadu pen ajoine si pini dak number Adorsho pu arong isi model village, Adorsho village pulo, Adorsho gaon pulo, laso nangkeseng long. Lasi laso keduk non ningkan kethom nelitum along arve kejangje, arve kave pen amat nelitum sai jotoki mo avedet, ihipu Pitiadong lapen ihipu Paklangso, so area abang ke sok ichomchom don nelitum chu-i mo ave, non abang ke ahut pen ahut, chuning pen abang ke arve asap asup do pusitame, sai ke jotoki ji aphan avar sai an alang abang ke nelitum long-ik-edet, lasi nelitum aphan labangso lang avar sai abang nelitum aphan nangklempi asonte, sai ke jotoki alang aphan, laso avar sai aphan nangklempi asonte pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi lalo lapen ansi abang ke kachini kangtunglo, mo pen Constitution Amendment kopi pini la article mukha amen neli kachini lap le, sitame labangso abang ke ba Sixth Schedule lahai mukha abang ke neliphan ason ason abang ke jong hele nangthan sita banghini ji petom he nangthan se ning alu i phu tarlok along luledet tahai, puvoiphit sita pini ta ako la rat de Sarupathar constituency arat pini kachetong dopiklo jo, lapen ke dak laso kelang pen abang ke non kevangji MLA election kehaiji Sarupathar homosti pen ke kehai yang ringthe pik thang yang lo, nanglitum ta ningthe ponnon, nelitum kadokave ta ningthe klongklanglo, chingnek hinghang nangpo, lasi lahai abang rat atum aphan ako kepaklar.